Lordom ni lisam sonterom la peneng we talk so on 62 to the Constitution of India and autonomous state. Peneng we ke ingdeng pharok thobra kre roxy ke choklo peneng we ke 317 episode. Lasi 317 episode long peneng we guest mate itum panelist ka chopapondo apran sin ni dum kangni bangke aki hai sir jaya ka tha retired IAS officer alang ni don APHLC ame phu alang ni asa kero pilosor nali adak studio long ke bang panang se tong na pot tapi nadun sudah tulang ang bongkang ni bangke aki hai pi sanpi ridak ram sapi alang li central committee long women wing in charge long kembom la se alang ni phantame studio long ke bang pora kero paper pi long lapen nadun sudah tulang hala podar kang ni bangke sampi rupali rong harti alang li nonma dipu ele silong women wing a president lo la se alang li phantame dak ke bang pot ke bang pen Rata hong jai lo, lapson lam ka tham pon jia pham, porna si pi pon theka pot, alang li pandame studio ni dek kono. Choro li na li ke bang pot. Lasi non, jasemet pineng mele tum kachi than kachi mum dan jiga lahen lo, bang ke thom BJP asong ja pot masi lam plat pi pon ji. Aprang si lage tuliram ro hang lo, si ya maki hai lapen nomor ini bang tu po, dorsing ro hang, MLA Assam Legislative Assembly, Lapen Hai Bida Singh, England, MLA, Assam Legislative Assembly, Bangkit Thoma Tuma Phan, Alang Tum Kaning Jeteng Pen, APHLC, Nili Aprang Si, Lamang Sorry Reply Mate, APHLC Panakar Bok, Tuliram Rohang Laposon Lo, APHLC Tumke Ward Commissioner Ta, We Inuta, MAC ta we MLA ta we APHLC tum tan de kosong se ro marat pana gerap theko selang di hang ta ala posona we la ke chok chi la ke irrigation ke banta ko selang pana tu la si aprang si tuliram ro hang nge ke lain lo JI ka tha pulai ya la le son ke la pen hala ke sar pune li phanai pu ke ahok lo alam setan ni long pen ka cingbar cit ke sare bida singing leng kalu alang lihala ke sar alang ki pudang ike lonon ke bangji election anta MAC tame MLA tame la sarse pula intang kring pula ahok Intang kring sarse det ta unasan te nangji. Kita ke sarse itu ke ason pen ke akahin no claim turong ta jeplang. Lang klang lo lagi. Komania arusuk pusiput. Lasi sar muncul ta tungge lai hui agyan du lasi ning kuali indirectly ke hala BJP tum long akesar tum jo hala tum phan tiket ki pipe de dia phan nang tum ke sar ong lu puji po pha la pen alang li ning ke hanga tengke a or lang no sita claim nang ji risomar te ji pam tang rak rak pul la pen ni li phan bang ke la ke apinong ke kopia ko si sar se de ma pusi ni li phan arni si het kopia ni ma jong meeting ke do la ho hala greener ke arni non ke dam tang arua ciklo krener kep kali bo krener kep kali crazier ni lo ne pilone krener kep ka tu mi hat lang ke ade crazy lo ne piar kreni lo ne arni ke do kali ladak kali panang karbo ko bang kalau kamu mang karbo ko lam ala ke tu mi setala meeting ke do bang ni li pan le pe pa se sar serek ma puni li pan ai po bang la ke 13 lo ne 12 lo ne arni la ke arni siat la kamat alang li ke kamat khagen ni sar serat nangi pulo yo alang li son risora bang o karjang tuman se ta bi thap nangi pulo neli ke alang li son bi dun thap se dati ke neli abang ke la puyo neli ke sakur ni CM ba MLA MP minister lelong se ta son karjang phan bi thap abang neli claim nun de ji alang li son ke neli ke charlie dundi la ke tek lor
la pen la dang so nang bokon butulang ke sar lo atiki ta la ke asoda belu thek thelo la pule he yo thek thelo ya ta clan thelo kisi clan theklang jaga ka thake hanga thek thelo ngai ke theka chekron cholo pula so putha ni juga teke kali lagi teke juga ni teke kali hingga kali ni lagi kita belum dah tahu itu lagi munit kita और तुम अफांसी मुने ते तुम अमान पी मुचाजी रेंग या तके अपार्टे पुने लिगे टॉप दो लगे नेगे अलग ली तुम माथा में ने अलग ली तुम तके लो पर तके लगे कॉपी ने जानवर पीपी ना के लगे मुने गली दे के लगे मुने से नांगी ला la pen ni so ma ko nakar bokon thulang APHLC dongge ward commissioner dawe inuta MAC dawe EM dawe MLA dawe MP dawe ko pilo nang rathe koro ma so phan to se nang kun eso na bangga abeja ta theke chua election na ban alang litum sik schedule ateng pen claim leader lo bongo sena tum phan ka pheri pen na job bongo sena tum phan our site pi kang tum pen na job alang litum apa dorong lo alang litum bongo sena kali pupu bok titi alang li bongo sena ko pima nili phan arni sitana ju anjo che puta nang li bongo sena pupu ver ko pia bongo sena mati pu is alang li CM lo lang na bongo sena ko pima ta chini ne bongali atum ke pudai bongali ku si alang li pu bang bongali atum ke haura ghat pu ana ke ong dai tum nang che bohong de pu lage ti bohong hingi bang ये इलेक्शन लो ना पिरेमियन दुगे लगे चिबोंग यो प्लॉट लो हला तुम बंके बंग लोंगलियन ना नंची राय एट लो रोंग कुट बेथे का दो बे ते नंची राय रब लो नॉन डेप्यूटी चेयरमैन थला ना प्लान लो तू अलग लिटू ने बोंगो से ना पु पीमाला चिनी ने बोंगो से ना पुके लगे हला बोंगो से ना पेन करी नाका सरेंडर टांग अतुमता इली तुम भनंग था एट लो बोंगो से ना लोंके Ohomia tado, Garo tado, Hega lite ke lage sena buka army pu, lage non CM jot kali la CM ke baru alang itu ke cini ingtung te, setelah la cini kang tum do orang mati karbia tung ke methang Hega ke cerai dia pan ke cini ingtung, la posi la cini kang tum pansi ni lige than lo, lage sena buka army pu military pu kali lage. Military po bang hile or kre military bang lagi pudam kali sena po ke hala dictionary along tado an army of ants wada ke tok do an army of ants PM miso do piglo ekdom bang pak lo miso la ke army pude la song si pu la song la Bengali bongo sena atum aphan ke rabdun atum an ke bongo sena lo hala tum atengki la si bongo sena je plan ngi te so oso chi ita me sar eng kame ku ilo ke army ko military ko ke sar eng dulong le de chile la ma ka che dan ni ke hilita par kapar phang ya ja ko ma belu pura apan ke pon be de chi ke seta sena lo ke pon lage la ke rab do na tum an lo non ni tum Bengali Bihari tum handa papi thurdun dan lo di election lo Garbia tum inglo marasi thurdun chodan ni hala tum nang thidun dan lo di kerab dun ge mat lo lage CM mata lo ili tum IM tum ta lo amistar la tum si ticket ke pilo alam ni tum anda bongo sena lo la bongo sena tum di puat tengke nili lege puali lo lage bongo sena tum di pulo lage ta internet lo porde no ha internet lo ta dole lage nilai pualang melia booklet tado tulang bang ako evidence uti lagi utang bor bill men bangal atu hasil live ki bang mane jai ki de ko sih ini lo de ho itu masih bongo sena kali bo budi jom shala tum bongo sena kali ne tum ke akhe phan ne tum ne khe phan jema cha chok ta karbia phan vote pirama pe hai de di jo pranga election town committee election anta idum bidasing teron phananta bang independent pentur do naman bidasing teron ke BJP candidate lo bang independent pentur ma independent bongali ngeng ning ge lo hala bongo sena bino ma tine kam nek thul lok lo lang litum phan ke kalang lo lasi latum phan ke salam the ki pudu
ilu tuman ke jong le thang dai di ho amade latung ke re the khelo athe latung ke ignorant tu la jugan tung ti bang thane pare lame ko tung ti las la dak pen ngili nali lo ngapu po kame nili puni atung ka do ko si nili francis sampai rita from sapi along sendiri tu po las nali pan ka ju question ba gala hando inut asiam lapen bahmi MLA tu legislative long langam lo hotel atum ke law making body long se lo legislator lo bologan te lason mane third class speech kuna ko ode ambo ke bangbe speech lapen thamba be ke bok thaba speech ke la poson sarafan ba kapre ke make bok ke la poson a chelon ma nalikan kuita nili ta pudu ni tu ka chelon ke pupe dia lo ali ave lagi nailo he ta nali kilo bi mane arjun tungte labang soa army labang soa alam ki than aki hai tuliram rong hang CM kunon aki hai bidasing leng kunon alang litum kaning je alam ke arjun tungte lapen ne apor chipata min tungte bang soa program ke lang pen si kapache bohong ji alam si halada ki chut lo rada phan si ki chut lo lagali Constitution alam aki hai tuliram rong hang nang lichini ne Constitution kopi sigi pulo democracy is for the people of the people and by the people democracy aron nang li or hita thang bagbi ititum aki hai man peng kedo aki hai sir jai kathar sir APHLC a president alang li non party along like claim chot kali alang like IAS retired officer nangli la chini tu aki hai tu diram rong ha nangli chini tu alang like man peng ki tu abang hu ahok ka song japo lapen alang li deputy commissioner ta e claim pilo lapen alang li ili tu maphan study circle along stami alang li pinang an also marathon lo ki khandun pere kelengdun si non kilongta bang khoke non kilongta ACS exams non main exam la tum pass lo non prelim bang pass lo non main exam la tum dola lasi alang li phanjong si nang li tum ki puji ki jongji ka sorsa ji pulunte nili nang li phan nang pudak ji ake hai tuliram rong ha nang li aron alo chini pamele nangli lam cheda jistame cheda non lapen ran along our job jia prang self realization is the source of a better growth met hang ki chok che chichini ha kopia pot pulotang te aron alo ka chini abang atun kalide aki hai tuliram rong hang sar punon aki hai bidasing ngai punon hang bagbe ka sorsa alam ke nang litung ladake apor chi padam nang ne pusit nili bange pudakji people time and tides wait for none nang litum ilitum karbi anglong east west di mahasaw inglong akai karbi akai adet antai litum ke thiriya na thusi pate bobom e somarakan kam klen piji pulotang te pinyar ni nang ning chirui non pusi nili nang li kan phone pen nang ke lo aki hai tuliram rong ha nang li pulo people lo nang li phone ai lo pu nili nang li phan phone ai lo ke nang li ning chirui non BJP ke lake regional party kali lake central lake national party pina ini tum inglong akai long ke tribal area paragraph 20 long ke tribal atuma phan ansi ili tuma phan ke vote ta joglong choji paragraph 2 sa paragraph 7 ateng pen ke la so teng pen nang li claim lo ma nang li kondalo Ajit Kumar Dea phan nang li nili tum nang li phan nang pulang nang chuning rilang APSLC ateng nang chuning rilang je deputy chairman deputy chairman ke piri lakang so Ajit Kumar Dea phan ke piri ku setame nang li kachini ne dek penajo nang li pek der lo pinyarni longle kapa virgin len pata banga khai phang lo sigiti pinyarni kato kave kisum ke boy ithi ke jang la kato kave nang li lang pamin lo ma nang li deputy commission deputy chairman pe pe nai ke
Aki hai alam Tiket tapi pede ning. tiket tapi pede ning ke. Kopi polo alam Tuhan pawan kumara Tuhan takipi. Kosan senang liki puhai lo. Ate ke kopi ha, ate ke. Besar lo. Tamte asu ta avelo. Ngerong cara me po. Lagi ke jong tamke ilitum asar konsi lagi ki pudam lo. Bon sitame la puson kali. Aprangsin nili pudam jibangke nangli Kacharli abang Aron alobang nang li Charlie tha Aron kensi itu masar ke Radhapan ake hajai katharsar ke Radhapan Aron alosi ke than Six schedule to the Constitution of India Aron ateng pensi Rad along ke dam Rad along ke thandam Alang li panjong si Karbi ang long Israel di Mahasaw Arat manghubong lang plonte Wir rap klung antalo Itu tumadet ke Lasi lapuson kali ke jong ke chokche Kacipakeng acceptance abang si nangji. Lasi lada ka ni di mantu po. Nalilong ako man sarong dam po la so pisi hala ni long mantu po. Lasi lada comment na pidundo lasi alang tumpen comment tum lada karjuat yang metum lamboy kipi ponji pasana chu ningria pon apon lasi ithenti nives dame lamboy pipon sarang pa pipon dia pupusi nilihin pen chuni report ban enjoy pon naslada jasmet socheng henta constituency men sina chuni ridun alangli akha rahuling jai lasi alangli pen lada karjulam thegla sonalo niletum socheng henta hawar nogao pen ahoy pinangan nogao nang par dulu laso puthak tim karbiang long atum amek nang janglung klipti lasi tim karbiang long nang likada kasi paroka ha tuliram lo ha tim karbiang long di lasi 11 lo 26 atim tu budi MSC ke 26 lo a player satum lasi nang tum a player satum kopi a player satum lo nono mangke lada komen mangke lo bang border encroachment bang nang pet lok lo la border nang pet ko al nang pet hang ta hada kahum ri dam abe kusi lada raun injai pet na dak nang tan pon ame nang janong di kuna sopo tan nang Lagi Nogam district na tuladi. Nogam district pen Jokhala Bandha na tu Salona na tu lapen ke Inglong Sarpo na tu lapen ke u Jokhala Bandha ki koi Golaghat na tu pen kilometer in koi thom kep anang lut at le bang akhe tum ke chia tu lake itum CMEM MLA minister tum ta MP tum ta do clip lake hang da pudun hai hede lan jo takalilang Piyush Hazarika ke hai lapen Himanto Biswa Sarma ke hai chief minister ke hai panta karbi atum traditional customary law ten pen patta kachipi tang along lesi alang litum hala ke lang lesi hala so patta ang cancel lapsi non ke chia tu chief minister pusita lapen ke Piyush Hazarika ke hai pusita latum da ke chia sai selo Piyush Hazarika ke hai bang ke aprang apu sarani ke karbi mene ke lang ta karbi nagna roha pen pojo latum ka convert du latum lo la kacinia teng ke sitanon ke che cheplang nun dia tu ante hala tum han ke pinan ne ke ante karbi tum long le ke la anta pudun de la pen ke akapre ka khe tum ta long le nang cherai pik lo la anta thang da pudun de la simu pen ajhak ju na pudun lo ili tum manzi atike akesar lo ku ame thang bang ke la ke atike risu lage la si hala sonti tonti phanta ju nep dun lo la pen ke ako ha election huta alang litum si yong he munit tumhan ke theng ke chok klem lo alang li si abinong ke atike alang li ke teke akesar kali atike risola alang li ke